Labarik sira hatudu talentu dezeñu hodi selebra Loron Mundiál Direitu Labarik nian. Kompetisaun talentu dezeñu ba labarik sira ho idade tinan 5 to'o 12 ne'e hala'o iha Timor Plaza, Dili, sábadu loron 20 fulan Novembru tinan 2021. Kompetisaun ne'ebé hala'o hodi selebra Loron Mundiál Direitu Labarik ne'e organiza husi Komisaun Nasionál Direitu Labarik hamutuk ho UNICEF. Iha kompetisaun ne'e, Evelyn Chung Madeira, idade 11, sai manán-na'in primeiru lugár. Tuirmai, Naila Safira, Giovanna Sofia, Alvin Manuel, Alicia Borges no Jasmine Martins. Manán-na'in dahuluk Evelyn Chung Madeira sente kontente bele sai manán-na'in ba kompetisaun dezeña iha selebrasaun Loron Mundiál Direitu Labarik. Kontente tanba bele sai Aleinde ne'e, Nino Constantino ho idade 12 ne'ebé derrota iha kompetisaun ne'e hateten, maske la sai manán-na'in, maibé esforsu an atu sai manán-na'in iha kompetisaun tuirmai. Manán-na'in, esforsu para atu sai manán-na'in iha tinan oin ba Loron Mundiál Labarik. Reportajen Germandina Xavier, Selfiana Kait, Televizaun Timor Post. Ida.